Evet. Göğermiş peynir. Göğermiş peynir dediğimiz peynir bu peynir. Şimdi çıkardık. Poşetlere koyuyoruz. Ve sizlere göndereceğiz. Bu peynir Mayıs ayında yapıldı değil mi anne? Tabii ki. Mayıs ayında, Haziran ayındaki sütten yapılan peynir şimdi çıkıyor böyle göğermiş halde. Ve yenmeye hazır olmuş oluyor değil mi? Tabii. Şimdi anne bu peynirlerin bazılarını çıkarıyorsun hiç göğermemiş, rengi bembeyaz. Bazılarını da çıkarıyorsun böyle göğermiş halde. Bu neye göre değişiyor? Hani niye kimisi göğeriyor, kimisi hiç göğermiyor? Sebebi ne? Kendi elimizdeki olan bir iş. Yani fazla kuyladık mı toprağa veya küle o beyaz çıkar. Az hafif gümledik mi göcerir. Göğermiş olur öyle mi?